Asei daw aniu kandih khou patna bammei lam khou, nzianmei lwmloumei kaguay khou khatnina lwmlou makmei guay khou, mi tuang latkaeng hei pou patlou ni e. Kalwmlu kasing phay khan chuyna akhat. Ai zingbut guay thangc tei zauc ku e, atang khaloumei tabui thangc rui guang nina cho, thow rui atang khalou nina cho, atang khaloumei hei tingpuk kandih dammei ringhpouc khou rui guang e. Kamei rui nang ta tiibou lak ge, nang ta gaeklou bammeipu zim mak ge, Israel ta gaek bammeipu tangui zat mak ge, kamei zip zat mak ge. Ringhpouc rui nang ta gaeklou puni, nang ta gaeklou khang kamei nang daeng khou bam e. Kalanv neihmik rui nang ta tii kabiu lak ge, zingbangc bu rui nang ta sw kasi lak ge. Ringhpouc rui nang ta simei guay khou rui gaeklou puni, kamei rui nang ta gaeklou bam puni, nang tat pu khou ni, guang dat pu khou ni, kamei rui nang ta gaeklou puni. Ntaw khatni tingsaengzaeng chuloumei guay khou Ravguangc ruina suaihiamloumei sw di tho. Asei hei, aniu kandih khou patna bammei ganv khou hei, nzianmei nunc guay khou mi tuang latkaeng salou ni e. Nang ta khalou nimei, nang phu pat dat ni tuang ram mak khe. Mi tuang bang kandih khou nang rui lwmmei azuh tei suai ngam kan the. Nang ryanramei ariu the, nang lung katuangmei ariu the, nang tang khalou nimei maansei mak khe na nang bam nuh e. Kummei zat ki damhmei Ravguangc, nang tuang panty tiiloumei Ravguangc, nang ta damcloumei Ravguangc, nang kaikhunc ta kasiamhloumei Ravguangc nai e. Kakhou lwm tho, kakhou lwmlou e tei thu, kamei ruina nang ta zauclou puni the, zingbangc kalanv kamei rui nang ta gaeklou bam puni the. Nang tat pat pumei ganv khou ni, guang dat pumei ganv khou ni, Ravguangc rui nang ta gaeklou puni the twmei nang lwm tho. Kumna, asei hei, COVID-19 tuang khou, Isaiah 26 tuang 20 khou sa the. Kaganv asa khou nang dup mak bam tho, nang kai kai kham tei banghlou tho, twna kum sa the. Mi hei Ravguangc lat di the. Aniu khiat dat nuhmei tuang latkaeng mak khe. Kummei zaeng khou rui, kaganv asa khe thu, Ravguangc ruina kahawmei thu, nang dup bammei ta la ni the. Kalam thu, mi tuang bang kandih hei paap rui padik khe. Paap rui padik timei thu, Ravguangc ruina mi tuang leina lev sa thei tiguangmei tuang ni the. Kumna kalung puammei kandihmei guay khou kailoumei tuang ni the. Hei zaeng khou ruina kaganv asa khou nang dup mak bam tho, nang ta kalou puni the, gulou puni the, twmei kumna saloupui tuang the. Kummei zaeng khou rui, asei hei, nang ta thu, ata thu, neihlou tho, twna sa the. Mi kiu thu, nang zanc tingkauh thangc hylou kan the, mi khang tei neihlou tho, twna Luk 10 tuang 20 khou kumna sa the. Aniu lwmloumei nunc guay ta thu, kalou puni the, gulou puni the, nang neihla bam tho, twna Ravguangc lat ruina kum sa the. Baih baihmei khou neihla riu, kum sa ki, nang zanc ringhmei rui kuak khou tingkauh thangc hylou kan the twmei khang tei neihla tan tan bam tho, twna sapui tuang e. Samei tuang bang kandih hei paap rui padik tipui zaeng khou rui, Ravguangc rui kalung puampui tuang ni the. Kumlana aniu lwmloumei nunc guay ni, Poubauhmei Jisu cham hei kandih kabam guay khou, kandih kun padeih khou dilik nina the. Ravguangc lam dit mak nga aniu ruina COVID-19 tuang lam rana dincna bam tipui zaeng khou ruina, heikum mak ge thei ramh lam baihmei lam khou rana aniu sana bammei hei nchumh mak ge. Jisu Khrista nang khang rui, akhang rui Calvary Cross ryanra khang thaylou the. Kapy khou sa pi run, kaphey kabangc khou sa pi zam zay, kaguay khou bui zam zay khou luang kaimei zay ta rana nang paap guay ta khiulou the. Nang ta kalou the, gulou the. Zaengnei khat pinung kiu kamei nang ta laa dat khang guang dat puni the twmei tu, neihla zaeng gaymei rui pading bam tho, twna kum sapui tuang the. Kumna sin no more. John 8 tuang 11 khou sa the, Jisu rui, paap taanv dat ri tho, twna sa e. Nang ruina taanv bammei tuang paap, nang ruina simei wa khatna khatna bammei, nang rui simei lat sana bammei, simei taanv tana bammei guay tei sa e, lou key tho, mi tei nthak tho, mi tuang mbaanv kandih khou hei nchunzaenghmei guang dat khang, neihla zaeng gaymei guang dat khang, mi tuang kandih hei gayna bam dat kan diu khang, Ravguangc lungpuam khou ruina duak pat khang nang paap taanv dat nuh mak khe, taanv dat ri tho twna sapui tuang the. Kumna, nkhamhliangmei khou Rom 13 tuang 1 khou ruina 3 phau tei zauc pui the. Latpiu o twna sa e, kandih khou bammei guangc nunc lat hei ni piu o, leader nunc guay latpiu o twna kum sa e. Piu mak khe tei thu nang ta latzan sw puni tho, nang ta punishment tii puni the. Kummei zaeng khou ruina nang latpiu o, kaniw tei ni Ravguangc rui tiilou bammei tuang de. Kakhou ngamv tiilou bammei tei Ravguangc rui de. Kummei zaeng khou ruina aniu Khristianmei nunc guay, mi tuang mbaanv kandih khou ni lungc a bam puni, tingkauh thangc ni aniu suai mak nga lungc puni the. Zaeng khou rui kandih khou lungc a bammei dang khou thu aniu kandih kaipouc lat ni piuna bam khou, Ravguangc lat ni kandih kabam guay khou sanduak khang tei sw khou. Kumlana matat khat kiu thu aniu ni ryanra sini akhang nchamlou khang the. Poubauhmei Jisu Khrista ruina nang khang khangloumei kumna nang ni aniu khat le khat khang akhanglouna, mi tuang simei tuang ravpian ravrih khou rui duak pat khang aniu huayney ranvmei la kazauhna bam la kho twmei saloupui tuang the. Chulou thayloumei guay khou Ravguangc rui suaihiamloumei sw di tho.